Kalilo, amat forest atum aphan si hanglo, anke forest atum abang vanglo he. Amat forest atum vanglo, kevanglo, ajahak atum abang ke a-duty chiklem pameme pu asi netum abang theklongloklo. Mane alam abang ke ajahak atum abang ke sa kejun abang jun ronglo, han ani hor kejun dam abang jun damlo, anke ha dak la ingnar kephlung asomar ajahak atum nangdunlo, nangkelangdun, laso nangkelangdun atum ta dolo, amatsi lahai asomar aphansi bom kapanam dam, anke laso bom si inut aphan pumni pumthom lason pipo, anke habit latum aphansi habit kapalut, habit kapatetdun, anke bom kapa-ap latum aphansi. Amethang atum abang ke kaphere arlo la angtan si do-et, habit kap abang ke dodun haihe. Amethang atum abang ke la achar si dodun-et. Amat la rong asor, la ini rong asor kachingrumdun atum aphansi habit abang kapalut. Anke lapu pulote la forest atum si alangtum si akam lo mati. La ingnar do pu ingnar public atum si phone kuri si la forest atum ke vanglo mati. Anke forest atum vangdet pen ke alangtum akam lo mati. Alangtum si chiklem nangpo mati di. Lagi le te la rong asor aphan abang ke nangtum ke side do-et non, netum akam lo, netum langpo pusi alangtum pu nangji mati. Ansita me lason kalidet. Latum abang ke bom panam damlo, la bom kapanam dam ta la hala dak lom a-osomar aphansi panam damlo, anke laso bom abang pipo, nangtum arlu lu damnoi, anke pangbop damnoi. Lasonsi toi ronglo. Amatsi non abang ke la non kachevoijui na ne bong abang ke arlu lu damlo, amat la inutvet kalilo kedam ke hedi, amat la party pen damlo, ajahak atum abang ke arjang vet vat atum abang ke thengpi arlu abang arlulo. Sita me la abang ke katdun thekthedetlo, akrom det the-o mati di, amatsi labang ke un-an katlo amat hala ingnar abang ke the-o mati di, amatsi laphan abang ke pholoklo, la saklamlo, ingnar abang. Amatsi non abang ke ne bong abang ke avedetlo. Lasi non neli kipuji abang ke asar kehai Tuliram Ronghang ta, neli bong ke auto ta installment pensi ke-en, auto ta ningkan isi ta plengplelang, lapen asomar ta achichit vetlang, behek haklang, banghini vetlang, asomar banghini vet, achichit vetlang, anke alang ta chongdat chot, hajra kachudun thekthe si auto installment pen kacho-en si kachovek, anke laso installment ta netum aphan ke chitu thekthelo, ne bong ke. Ne neng ta osomar lo ma kachelangpo, hajra tong chudunpo ma netum aphan ke nangrapvek nangji, ajat pen sita me netum aphan ke lahai osomar thekthe tik anke government pen akerap nangpalevek nangji lapen nanglangvek nangji. Ne ahin pen ke lapusi pupo. La-an avelo ne kachiningriji abang ke. Di. Te juntu non la, non apran kedamjui. Apran kedamjui abang ke, mane aghotona ke poke tuve ma, mate non adap ma, laso bai, Non anerlo apor alom lo. Non anerlo apor di. Oh, 12 baji alom alam lo. 12 baji apor di. 12 baji alom lo. Oh, te la, juntu la, mo pen nangli pubomlo, forest atum abang ke tuve pensi kevang ma, alangtum Ihi, abang ke tuve pen kali, adap si kevang. Adap si kevang. Baji 9 alom alam pensi vang tahai bon. Oh, kalau la-an apor alom bang lo kevang. Ini ke dak lom la sok kero atum ta bang amek hini pen thekdun longphrong lo mati. Latum kipu ateng te bang phlikep bak do tahai pusi kipu. Kalang di. Bang phlikep mane alangtum abang ke laso latum kevang ahut an abang ke lapu ke apran dam-etlo ma? Oh, damde, damde. Damde lang ke. Damde, damde pinlang. Laso ke di, lasi la mo pen neli pulo mati lasi. La rong asor atum aphansi bom ta kapanam dam pulo ke mati lasi. Laso apotsi la bom kapapanam dam lapu lapen la hala bom ta pangboplo, amatsi hala ingnar abang ke aning jangjelo, amatsi rong asor aphansi attack detlo. Amatsi ke lake, ini ke la forest atum si latum aphan ke solution pinai mati. Nangledetlo pute akhorna phupheng ko ke latum si solution pisi, la ingnar kosonsi keplungji abidi ke latum si than nangji mati di. Anon abang ke la thanthe aphrang amatsi monit aphan public ansi pangrumsi, laso abom panam damsi, bom si dangtum plung-ot pusi toi ronglo. Anke isi pudamte lake monit pathim toi bidi si klem ronglo mati. Forest atum ke di. Lasi laso bostu abang ke forest atum ke alam si nangle dapprang pulo tangte laso abang ingnar keplungji abidi ke alam jat pen klem nangkokpo. Jongsi plungple lapu padoi monit ke ko-an apran thui ne. Di. Alam lo he anke jongsi non ta non plungple lang pute non neta damthu atanglo. Anke non ta plungple lapu ingnar dobom te netum dak kedo siksak daklo, netum kedo atum anta ningve mek yang ta siksak-olo. Lasi non la kachevoi tang la ne mehai amat ta alang tame inut alang ta netum dukvok amonit penak. Alang ta choklem chot amonit penak. Sitame alang tame rong isi monit kaphere mane dokok na pu kamatha ajoine si alang ta dak an kevangsi ingnar keplungdun nang ke ne nang kevang nang kelangdun he. An dak hala forest atum si vang aphrang kethan nangpo. Alam abang ke lasi nangtum damri tha de. Damlo tang netum mo kesung pholok na pu ke alang ta chichinilo mati. Forest atum si solution kepi nangpo pulo. An pipe ajoine si non la ne mehai amat ta kachevoi nang ke lalo. Lasi laso alam abang ke la forest atum aphan ta kachiningridun abang ke alangtum si lake isi alam apran armudet pu system lo he. pudamdetlo nang, lasi me labang ke alangtum si adai che nangji ma pu netum abang ke. Adai che nangji lapen ke nangcherapdun nangji.